Oops, adi na liwat it aton bag-o nga recipe. Magluluto na liwat kita. An marasa nga mangalimot tim ngaran. Amo naman sinisiring nga nagtitipid kuno kita kay ini, mga kasangkay, palit ko ini nga isda. Isda ini hiya nga baga-baga hin an bulinaw ngani nga malapad, an lapad nga bulinaw. Ayan. 50 pesos la ini hiya, pero agkoy, paghuhunahuna ko, ada 50 it akon gastos. Kay makuri mo man ini hiya diri nim baga, kuan, Rose Thailand. Oo. Diba? Ginprito ko ini hiya. Makuri ini diri nimo niya pag Rose Thailand. Ito aton talaga, kuan, it mga anak, diri man nga ngaon. Kun ako niya papaksihon, kay kun tutusin, kun magmamadali ba kita. Sa ako na ini, gusto rin, ako na ini, kuan. Papaksiw ko na la man ta, kumbaga diri la maano. Kaya lang, kumbaga tutusin, mga kasangkay, ini, makakaon talaga ini kabataan. Bisan pa ini hiya ano nga isda, basta kay sugaron mo ngani ini. Ubos iton. Amo na ini. Titilaw-tilawan ko na nakaluto. Kita ka? Imagine niyo. Butang ka na harina, cornstarch, lasuna, sibuyas, tapos mga panakot pa, mga pang-seasoning pa, asin, asyete pa. Di ba? 50 pesos la ba ito? Diri, di ba? Nagtipid kita kuno. Kay 50 pesos la aton kaya, di, para la makaon tat mga anak. So, gagawa na la ito naton ng paraan. Di ba? Amo ito hiya, mga kasangkay. Kay sugad naton ka-love it aton mga anak.